Dan tidak sepatutnya bahwa engkau sangka bahwa sungguh iman dengan bahwa sungguh bintang dan matahari dan bulan itu ditundukkan dengan perintah Allah Ta'ala pada segala urusan yang dijadikan akan sebab baginya dengan hukum hikmah, itu mukhalafah bagi syarak. Nyoe geupeugah, geupeuingat tanyoe lé Imam Ghazali. Bandum-bandum bintang-bintang nyang na di langét, mata uroe, buleuen, nyan mandum kon tunduk ngon peurintah Allah. Ya kan? Óh lheueh nyan jih jeuet keu seubab bagi teujadi sesuatu, nyoe jeuet keu seubab bagi jih, jih jeuet keu seubab bagi peue laén. Jadi meuseubab-seubab, meukaitan jih. Lagée kheun tanyoe ileumé perbintangan, ileumé nujum. Ha, deungon kalon nyan, kalon jih dudoe iuku akan keujadian meunoe, keujadian meudeh. Nyan ileumé teuntang hikmah-hikmah atra nyan mandum, bék tasangka nyan mukhalafah bagi syariat. Lagée peugah, lagée ileumé peugah nyoe, nyoe lagée nyoe, nyoe akan treun ujeuen inoe, akan treun ujeuen ideh, nyoe akan gurhana. Nyan kan ileumé bintang cit dalam perjalanan nyan mandum-mandum. Ha, buleuen nyoe kan peungaroh keu ié laôt dan sebagai jih dum nyan atra nyan. Nyan mandum buet Allah dan nyan hana mukhalafah ngon syariat. Karena Allah nyang peugah mandum. Ha. Teupeugah meunoe meudeh, teubiet buleuen meusti ié laôt peugah peungaroh. Ha, saling berkaitan, berentetan jih. Nyan bék tasangka nyan mukhalifun li syar'i. Bék tasangka nyan ka meunentang ngon syariat, hana meunentang nyan ngon syariat. Ha. Karena nyan mandum buet Allah. Lagée ileumé peue nyoe, peue? Ramalan. Ramalan teuntang ujeuen. Tapi keu ngon ileumé iramal. Ikheun ramalan. Memang ada ramalan nyan kon di luar hukum Allah. Tetap nyan buet Allah. Neujadikan seubab, man manusia watée ipelajari, ikait-kaitkan seubab. Teuta-eu reudôk nyoe ka ujeuen. Tabayang keu ujeuen, meunyoe lagée nyoe reudôk, lagée nyoe angén, nyan han ujeuen meuseu meunan. Nyan kon tanyoe baca lewat seubab, tapi atra nyang teujadi nyan, nyan mandum takdir Allah. Kon buet droe, droe ya tanyan mandum. Muphom kan? Cuman, han jeuet tapatéh ma ileumé ramalan nyan. Ha, peugah teuk. Geupeugah teuk inoe. Watée ileumé teuntang bintang dan ramalan atra nyan mandum, bék tasangka mukhalafah bagi syariat. Karena tateumé na hadih peugah. Karena barang yang warid padanya tiap-tiap, daripada geularang daripada tapeubeutôi ureuëng ahli nujum dan daripada ileumé perbintangan. Ha, memang na lam hadis han geupeupatéh ramalan. Ha, ramalan meunyoe lagée nyoe akan lagée jih, meunyoe lagée jih akan lagée jih. Na memang lam hadis geularang tasdek, han geubeuyakini tanyan. Nyan watée inoe pakriban peugah. Seumeuntara mandum kon na hikmah, meunyoe nyoe akibat jih lagée nyoe. Cahya buleuen akibat jih masak nyoe, masak boh kayée miseue jih. Meunyoe keujadian jih akan lagée jan lagée nyoe miseue jih. Nyan kon teujadi di dalam ileumé ramalan. Seumeuntara lam hadis geutham han geubri patéh ileumé nujum, ramalan nyan. Sehingga peugah teuk nyoe peue ka meukhalafah ngon syariat teuma tanyan mandum. Watée geupeugah nyoe, mata uroe seubab jih akan lagée nyoe, ngon na cahya buleuen akan lagée nyoe, ngon deuh bintang jih akan lagée nyoe. Nyan peue nyan man? Bahasa pembahasan nyang lagée nyan, nyan ka meunentang ngon syariat. Karena geutanyoe na geutam han geupeupatéh teuntang nujum. Meunyan meunoe bah, bal manhi anhu fin nujum amrani. Tetapi yang dilarangkan daripadanya dalam ilmu perbintangan dua hal. Nyang han geubi bak geutanyoe dua hal. Nyan memang ata geupeugét lé Allah. Amse ilmu bumi antariksa, ilmu ramalan gurhana. Hai teupeugah nyoe akan teujadi gurhana, maka mukhalafah ngon syariat. Ada teupeu nyang hana gurhana lé Allah baru gurhana, meunyo hana gurhana ka hana gurhana. Hai ada itu peue ata nyan ata Allah ti. Teupeu ata nyan, nyan teupeu ata geupeugét lé Allah. Mapakon han geubi yakin keu ilmu nujum, nyang geularang lam ilmu nujum dua hal. Yang terlarang tentang nujum dua hal nyang geutam bak geutanyoe. Peue ahaduhuma an tusaddiqa bi annaha fa'ilatun li athariha mustaqillatun biha, wa annaha laisat musakhkharatun tahta tadbiri mudabbirin khalaqaha wa qahriha, wa hadza kufrun. Pertama, nyang geutam bak geutanyoe, tapeubeutôi nyan jih ipeubuet buet droe keudroe. Nyang peuna ujeuen awan. Ya, hana ruh Allah lé. Ya. Awan tukang peuna ujeuen. Hana ruh Allah. Ya, angén nyang ipot buet droe keudroe jih. Meuminah awan buet angén, kon buet Allah. Arti jih, tapeugah jih seakan-akan jih pencipta dan pelaku nyang ubé buet. Nyan nyang geutam. Salah bak akidah. Kita peugah ubat nyoe tapajoh puléh peunyakét jih. Nyan soe peupuléh? Allah cit. Soe teukeudi peugah ubat nyan? Allah cit. Soe jadikan jih keu seubab puléh? Allah cit. Nyang salah meunyoe tapeugah, tayakini bahwa nyang peupuléh nyan ubat, nyan nyang ka salah. Meunan cit ilmu teuntang ramalan. Ramalan teuntang perbintangan. Ha, nyan meunyoe tayakin buet droe keudroe jih, hana ruh Allah, nyan nyang geularang. Boh. Ha, nyan saboh nyang geularang. Nyang keudua, wasani tasdiqul munjimin fi tafsili ma yukhbiruna anhu minal athari allati la yashtariku kaffatal khalqi fi darkiha. Li'annahum yaquluna dzalika an jahlin. Fa inna ilma ahkamin nujum kana mu'jizatan li ba'dil anbiya alaihimussalam. Tsumma in darasa dzalikal ilmu falam yabqa illa ma huwa mukhtalitun la yatamayyazu fihi shawab anil khata. Fa'tiqadu kaunil kawakib asbaban li atharin tahsulu bi khalqillahi ta'ala fil ardi wa fin nabat wa fil haiwan laisa qadihan fid din bal huwa haqqun. Walakin da'wal ilmi bitilkal athar ala tafsil ma'al jahli qadihun fid din. Nyang keudua nyang geutam, geutanyoe tayakini teuntang ramalan-ramalan nyan. Ata nyang dibahas lé peuramal, nyang lé ureuëng laén han jitu'oh. Hai tu'oh muphom keudroe. Seucara umum ureuëng hana jitu'oh teuntang nyan. Trok ureuëng nyang tu'oh seukeudar geujak bahas ata nyan, dudoe lé ureuëng umum dijak yakini. Ha. Peue sabab? Karena ilmu teuntang perbintangan nyan, kiban kaitan antara bintang ngon keujadian-keujadian macam-macam dum, nyan ilmu nyan phon geubi lé Allah keu para anbiya seucara mukjizat. Nyan nyang geubi keu anbiya, nyan memang teupat. Kon ata usaha nyan, ata langsung dari Allah lewat mukjizat. Oleh nyan paléng na geubi keu para aulia nyan sebahagian, sebahagian kecil. Hal-hal nyang han jiteupeue lé ureuëng umum. Kemudian ileumèe nyan ka hana lé. Nyang na meujampu-jampu antara salah ngon beutôi. Ya. Ka meujampu-jampu antara beutôi ngon salah hana taturi lé. Teuh ileumèe nujum nyang beutôi ngon nyang salah, nyan hana soe keuneuk tu'oh. Teuh nyang pasti beutôi, teuh nyang pasti salah, hana soe tu'oh lé. Ka meujampu-jampu. Maka han geubi lé yakin. Lagèe ureuëng nyang peugah teuntang hal-hal gaib. Akan keujadian meunoe, akan keujadian meudéh. Meunyoe bak Nabi sit ka geupeuleumah ngon mukjizat. Ha, tapi meunyoe bak ureuëng seubahagian nyan, watèe ipeugah, hana geutu'oh, mita dali untuk peupasti beutôi. Meuyakin teuk ata nyang han deuh geukalon keudroe geuh, ata gob peugah-peugah nyan han geubi. Pakon han geubi? Karena hana lé Nabi nyoe. Nyang peugah haba teuntang hal nyang atra nyan seucara pasti. Sehingga taiktikeuet bunoe masalah keujadian-keujadian nyang geupeugah nyan, peunyeubab mata uroe lagèe nyoe, peunyeubab cahya buleuen ipeumasak tumbuh-tumbuhan. Seulama hana taiktikeuet buet droe keudroe, tapi teutap taiktikeuet jih sibagai seubab nyang teukeudi teutap Allah, nyan hana peue. Meunyoe teukeudi lé Allah teujadi, meunyoe hana teukeudi lé Allah hana teujadi, hana tapeupasti deh. Hai nyang keunong meunyoe watèe keunong cahya buleuen masak buah-buahan. Soe peumasak? Allah. Meunyoe peumasak lé Allah masak, meunyoe hana peumasak lé Allah, han masak. Nyan hana peue-peue. Ha. Jadi nyan han jeuet keu rusak agama teuh. Teutapi taya dakwa, tanyoe tatu'oh seucara rinci ata nyan dan tapastikan, taya yakini dan rinci tatu'oh lé nyan taya pastikan, tapi seubeutara geutanyoe ileumèe teubatas, nyan reuloh agama teuh. Taya peucarông-carông droe teuh bak hana carông, taya peupasti-pasti bak hana pasti. Nyan nyang jeuet keu rusak agama. Cuma dia terserah bak Allah, hai meunan nyang geujadikan seubab lé Allah, pih geutanyoe habéh muphom, hana tatu'oh pasti cit. Cuman tateupeue mantong nyan saling neupeugét kaitan lé Allah. Cuman kiban nyang akan teujadi han tatu'oh cit. Lagèe tanyoe tateupeue meunoe, hai Allah neujadikan baja seubab bagi subur tanaman. Cuma ék pasti subur, han tatu'oh cit. Ya, ya dah geupeusubur lé Allah subur. Meunyoe hana, tan isi dak taboh baja that. Hana meunyoe kana baja ilôn ka yakin ku. Nyoe ka pasti kali nyang subur tanaman. Nyoe pasti hase. Ah, ka tayakin sang buet jih hana peureulèe lé Roh Allah. Dak pasti buet seubab nyan. Nyan ka reuloh agama teuh. Nyan hana meucih bak ileumèe bintang tadi, bak tajak u blang jeuet keu reuloh. Ha, bak tameukat mantong inan salah jeuet keu reuloh agama teuh. Jadi persoalan akidah. Ha. Jadi hana meucih lagèe ureueng peugah syirik bak batèe cien tadi. Bak pajoh bu pih syirik di meunyoe salah akidah. Tapi nyoe beutôi akidah, hana syirik jih. Karena persoalan syirik nyan akidah, kon benda, kon peue laén. Persoalan akidah. Salah akidah, boleh syirik. Ha. Jadi, dia peugah, nyang syirik cuma bak tanggap batèe cien meunyoe puléh sakét ngon mata teuh. Ada peue laén lagèe nyang laén. Meunyoe tayakin jih tukang peupuléh, tayakin pajoh bu tukang peutroe, tayakin ubat tukang peupuléh, puléh sakét, salah si syirik teuh si. Ha. Cuma kan, nyan Allah neujadikan sebab, tapi tanyoe han tatu'oh pasti. Takdir Allah boleh seubalik jih. Ha, nyan hana salah akidah. Muphom, eh? Walidzalika, "Idza kana ma'aka tsaubun ghasaltahu wa turidu tajfifahu faqala laka ghairuka, ukhrijis tsauba wabsuthu fa inna syamsa qad tala'at, wa humiyan nahar wal hawa, la yalzamuka takdzibuhu wa la yalzamuka al-inkaru alaihi bihawalatihi hummal hawa ala tulu'i syamsi." Dan karena demikian, apabila ada besertamu kain yang engkau basuh akannya kain. Nah, ka tarah bajée meusiwa. Tanyoe ka tarah pakaian. Wa turidu tajfifahu, engkau berkehendak untuk mengeringkannya. Tanyoe lheueh tarah pakaian keu taneuk beutôi rencana. Ka nyoe. Faqala laka ghairuka, maka berkata bagimu oleh lainmu, "Ukhrijis tsauba," keluarkan akan pakaian, "wabsuthu," hamparkan akannya pakaian, karena bah sungguh matahari sungguh keluar dan dipanaskan akan siang dan udara, hana musti akan kamu oleh peusulitnya, dan tidak lazim akan kamu oleh ingkar atasnya. Dengan usahanya memanaskan udara di atas keluar matahari. Di na meunoe dia. Tanyoe keu tarah bajée keu taneuk adeh. Taneuk beutôi. Keu lé ureuëng. Hai, mata uroe ka iteubiet, ka jeuet peuteubiet bajée jak adeh. Ha, nyoe ka jeuet peuteubiet bajée jak adeh bajée. Mata uroe ka iteubiet, nyoe uroe ka seuuem. Nyan peue dia? Meusti dia hana taeu mata uroe. Taduek keudroe di dalam rumoh. Ka tarah bajée taneuk adeh. Trok ureuëng jipeugah. Mata uroe ka iteubiet beuh. Lheueh nyan nyoe ka jeuet adeh bajée. Meunyoe ka adeh bajée, nyoe uroe ka seuuem. Akan tho bajée. Nyan tanyoe pakriban tacok sikap. Na musti bék tapatéh jih. Jih ka ibi khabar teuntang seubuah, ibi iceurita bak geutanyoe saboh peuristiwa. Peuristiwa mata uroe ka iteubiet, uroe ka seuuem, droeneuh ka jeuet neujak adeh bajée neurah bunoe. Nyan ka iceurita bak tanyoe. Watée iceurita bak geutanyoe nyan kiban nyoe sikap. Nyan keuh meunyangkot beuceurita teuntang matahari cit, teuntang nujum siat. Na wajéb tahan jahan patéh, han kupatéh nyan, syirik enteuk. Syirik, nyoe kupatéh droen peugah ka iteubiet mata uroe, mata uroe ka seuuem, akan tho bajée taneuk adeh. Nyoe kupatéh droeneuh syirik. Na wajéb han patéh? Hana. Hana wajéb peusulet jih. Lheueh nyan hana wajéb ingkar. Hana wajéb ingkar pih. Masalah patéh-patéh, hana patéh hana, teuma takalon keudroe teuh. Kareuna hideh watée takalon keudroe teuh bit seuuem, bit teubiet mata uroe, yakin teuh. Meunyoe hana deuh takalon keudroe teuh, hana wajéb meuiman pih. Nyang bék taiktikeuet lé geutanyoe bahwa mata uroe tukang peuseuuem dan mata uroe nyan tukang peutho bajée geutanyoe. Nyan nyang bék. Ha, lagée ureuëng jak di batée cie nyoe. Nyoe neupakée nyoe khasiet jih nyan. Kaya droeneuh kheun. Mai dia meunoe. Boleh jadi, boleh jadi, boleh nyoe, boleh kon. Meunyoe na geupeukaya lé Allah, kaya. Meunyoe hana geupeukaya lé Allah, hana. Si nyang batée nyoe hana urusan sapeue jih. Ya, hana peue-peue. Tapi tayakin si peukaya ai batée nyoe, si yakin laju keudeh. Peue dasar yakin? Peue jih aneuk batée nyan nyang peukaya nyoe? Jih makhluk hana taksir sapeue. Hai, irobah geutanyoe, meunyoe na neurobah lé Allah, beurobah. Meunyoe na keudeh lé Allah, teujadi. Meunyoe lagée nyan dia mantong ni, tikeuet teutap keudeh bak Allah, hana tajak meuiman bak jih, hana peue. Hana peue-peue dah, hana taanggab jih memberi bekas. Hana peue-peue. Jadi, bèk bampat-pat peusyirik gob, padahai meusaboh nyan ka syirik. Karena persoalan akidah, cara Iktikad, idéh syirik jih. Wa idza sa'alta an taghyiri wajhil insan, faqala qara'atni syamsu fit tariq, faswadda wajhi, lam yalzamka takdzibuhu bidzalika. Apabila tanyoe tapeutanyong sidroe ureuëng ka reudom muka geuh, ka mubah muka geuh, teuta muka geuh hi ka mubah, ka sudong, atau ka itam muka geuh. Dudoe tatanyong bak jih, pakon keu jeuet mubah muka nyan? Peugah jih, "Pane na iroe keu itot lé mata uroe, kujak lam uroe tarék, ka itot lé mata uroe, nyoe keu sibot mata uroe ka ipeuitam muka droe ku." Nah, nyan na wajéb taingkari. Nah, iji peugah, "Iroe ku itam muka gara-gara keunong mata uroe." Na wajéb peusulet jih? Hana jeuet patéh ju. Beutôi hana patéh, jeuet cit, hana patéh, jeuet cit. Itanyoe tateupeue Allah geujadi, jeuet bak Allah neujadikan sinar mata uroe seubab bagi itam muka jih. Jeuet. Tapi nyang peuitam teutab Allah seubab mata uroe. Meunyoe kon lagée nyan keujadian, ka keukan berarti. Tapi mandum-mandum takdir Allah. Meunan lah watée trok peuramal. Watée na ureuëng ramal-ramal, na wajéb peusulet jih? Hai peue teupeu na wajéb teuma tapeusulet jih mai dia. Nyoe, nyoe ka keu nyoe, meunyoe kon ka keu kon ni. Nyang salah meunyoe tayakini beulagée haba jih, sabab sesuatu baru teujadi meunyoe na neutakdir lé Allah. Dan peue nyang teujadi nyan takdir Allah, teutab lagée nyan iktikeuet teuh. Hanjeuet tayakini sesuatu nyang hana dasar untuk tayakini. Tapeugah lé tanyoe batée cicém nyoe keubai. Jeuet tayakini? Hana wajéb yakini tanyoe, karena nyang peukeubai soe? Allah. Takdi biet neupeukeubai lé Allah, watée takalon biet keubai, yakin teuh peue urosan cirek. Hai keunyataan keubai, até tak keunyataan han lut. Man na taiktikeuet batée nyan tukang peukeubai? Hana. Meunyoe taiktikeuet batée nyan tukang peukeubai, nyan hinan salah. Nyang keudua, tayakin watée jipeugah, tayakin keubai, tapi hana takalon keunyataan. Nyan pih salah, peue dasar tayakin? Tapi yakin tanyoe ateueh takalon keunyataan hana peue-peue. Hai yakin lagée keunyataan. Iktikeuet hana salah, yakin sesuai ngon keunyataan, nyan hana peue-peue. Ya, ureuëng peugah, "Iroe ku, lheueh kupajoh bu sak nyoe ka trok." Na wajéb han patéh? Hana. Boleh nyoe, boleh kon. Nyang rukon iman kon. Hana wajéb meuiman. Man tateugedi biet nyoe troe, hai ka keu nyoe. Cuman untuk nyang tuoh troe droe kan. Peue urosan tanyoe tayakin keu troe jih. Oh, taneuk patéh, silakan patéh. Hana salah. Hana salah tanyoe patéh teuyakin jih troe. Memang jih jujur jipeugah. Nyang salah meunyoe taiktikeuet lé geutanyoe bahwa bu nyang jipajoh tukang peutroe jih. Ya, inan ka salah. Iroe ku hana rhot Allah troe ku nyoe buet bu, bunoe lheueh kupajoh bu, buet bu nyan ka troe ku. Hana rhot Allah. Tapatéh lé geutanyoe meunan, nyan ka cirek teuh. Ka salah iktikeuet. Ngoh. Jadi bèk salah-salah peuduek cirek na. Ladôm ka cirek tadi ka tapeugah hana cirek. Bak hana cirek ka tapeugah cirek. Ya, ya, salah. Memang geutam han geubi Nabi tasdek munjim, nujum. Ha, han geubi tasdek karena bersalahan iktikad. Dan sesuatu yang hana dasar tajak peuyakin. Meunyoe ata Nabi peugah, nyan dasar ngon Mukjizat. Wa qis bihadza sa'iral atsar, dan kias olehmu ketinggalan segala asar. Meunan kah peue-peue laén mandum. Ha, jadi nyang salah jih tanyoe, tajak yakin atra ileumèe nyang ka hana lé. Atra ileumèe nujum nyan nyang tu'oh atra gaéb-gaéb nyan, padahai nyan cuma nyan ngon mukjizat. Ha. Nyang keudua, tajak iktikeuet, salah iktikeuet. Illa annal atsar ba'duha ma'lumun wa ba'duha majhulun. Kecuali bah sungguh beukasan, sebahagiannya maklum, sebahagiannya majhul. Fal majhul la yajuzu da'wal ilmi fihi. Maka yang majhul tidak boleh dakwa ilmu padanya. Ha. Karena meunoe, hukum sebab akibat na sesuatu kadang jih trang. Tateupeue, dai teupeue lé ureuëng umum. Meuseu tateupeue, pajoh bu nyoe jeuet keu seubab beugi troe. Nyan maklum kan? Jieb ié seubab beugi puléh grah. Nyan keuh maklum. Ada ureuëng umum iteupeue lah, hana tutôp that ileumèe nyan. Na nyang majhul seubab jih, nyang keuh lagèe kasiet batèe cien. Ék deuh takalon. Nyoe peugah nyoe peungaséh weh. Ha, ya tasok yo, ya ureuëng abéh galak keu tanyoe mandum. Peungaséh, nanti taeu nyan peungaséh lé. Atau si meuri aju, ban tasok nyan ureuëng itu gom tanyoe, ju ramé-ramé, dadom tanyoe pi. Kan? Nyoe sang ka galak keu rot sang bikon ti. Tapi hana teuntèe tamajhul. Ya, berkata. Maka ata nyang majhul hanjeuet tajak dakwa yakin nyoe inan. Hanjeuet tajak meyakini itu salah. Cit hana deuh, han ék teubuktikan. Nyan nyang salah. Peugah nyoe neusok nyoe keubai. Nyan salah. Malah kadang-kadang jeuet keu korban gara-gara yakin nyan. Terus yakin ya peubloe bak keubai, nyoe han lôn itimak droeneuh. Dudoe geusok teuh bak keubai nyan, dudoe geujak timak teuh droe, jeuet timak neujaroe lôn. Ka hana lé neujaroe kan. Gara-gara ya, pakai bak geuteh ata keubai gara-gara yakin ke. Ya kan? Hana ureuëng ka hana lé neujaroe geupakon. Yakin wai bulai peugah keubai kuyue teh laju. Hana lé neujaroe geuh kan hana mupu. Ya kan? Tiap-tiap hana pasti, peue urusan daya yakin. Yang maklum sebahagiannya maklum bagi manusia secara menyeluruh. Ha, na sesuatu sebab yang maklum, yang tayakini dan diyakini lé manusia secara umum. Dak ureuëng laén peutih di. Toh contoh, kahusulid diya wal hararah bitulu'is syamsi. Lagée hasil cahaya dan seuuem ngon teubiet mata uroe. Teubiet mata uroe ka seuuem. Ka peungeuh. Pakon peungeuh? Seubab jih mata uroe. Pakon seuuem? Seubab jih mata uroe. Nyan maklum mandum kan? Na peugah, "Keh, aku peutih peungeuh na mata uroe." Na ureuëng lam kawan tanyoe sidroe na. Aku peutih, teubiet mata uroe jak peugah peungeuh bak droe ku, cie ku. Ha. Gara-gara mata uroe peungeuh. Gara-gara mata uroe seuuem, nyan maklum secara kafah umum manusia. Wa ba'duhu li ba'din nas. Ha. Nah, sebahagian itu'oh lé sebahagian manusia. Tu'oh lé sebahagian manusia. Teuh kahusuli zukam bisyuruqil qamar. Lagée hasil flu, teusakét ulée deungon cahya buleuen. Ha. Faizan al-kawakib ma khuliqat abasan. Maka ketika itu segala bintang tidak diciptakan main-main, ada fungsinya, ada faedah jih. Bal fiha hikamun katsirah, malah padanya bintang-bintang itu hikmah-hikmah yang banyak yang tidak dihinggakan. Na faedah, ma majhul bak manusia. Hana teupeue. Na ureuëng peugah nyoe lagée nyoe, ka deuh bintang jih nyoe akan lagée nyoe peugah. Ipat ka deuh bintang jih akan keujadian meunoe. Nyan atra nyan atra hana jiteupeue lé ureuëng umum. Tateukeudi ipeungeut teuh pih jeuet cit. Tateukeudi taneuk peubeutôi hana soe saksi. Soe saksi bak ureuëng laén pih hana jiteupeue, meuseuti nyang laén, droeneuh hana kalon. Hana cit, ureuëng jih pih hana kalon, kiban taneuk peupasti. Peureuséh lagée ureuëng nyang ceurita lampôh bak geutanyoe. Nyang ceurita lampôh. Hai, na wajéb yakin nyoe. Hai na kheun, adak na bak droe, bak keurumoh kong han deuem kalon lampôh droe. Hana wajéb tanyoe yakin. Tayakin atra nyang sesuatu nyang hana mungkin tayakini itu salah. Karena nyan atra hana maklum secara umum. Meunanlah ilmé-ilmé teuntang ramalan dan sebagai jih. Nyan hana teuh buktikan. Beutôi ngon salah, ék tabuktikan. Meukiban mana teuh meunan? Boleh jadi nyoe, boleh jadi kon. Na yakin, syak ku. Hai biet nyoe. Hai mungkin di nyoe, mungkin di kon. Pane kon di nyoe, hai mungkin di. Tapi mungkin di kon. Dan hana wajéb yakini, dan nyan keu rukun iman. Walaupun tanyoe tateupeue bandum ciptaan Allah ada faedah, tapi untuk tahu faedah nyan, hikmah nyan, nyan kon ilmé nyang gampang jiteupeue lé ureuëng umum. Maka bék tajak iktikeuet tayakini. Walihadza nazara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan karena ini neukalon oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada langit. Wa qara'a qaulahu, dan membaca ia Rasulullah kheun-Nya Allah Ta'ala, "Rabbana ma khalaqta hadza batila. Subhanaka faqina azabannar." Wahai Tuhan kami, Nabi lheueh neukalon u langét, kalon bintang-bintang. Wahai Tuhan, Tuhan kamoe, Po kamoe, tidak Engkau ciptakan ini, itu yang batil. Maha suci diri-Mu, maka selamatkan kami akan azab neraka. Summa qala sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wailul liman qara'a hadzal ayat summa masaha biha sublatahu." Celaka bagi ureuëng yang baca ini ayat, kemudian menghapus dengannya akan sumbunya. Dan maknanya, ay yaqra'a wa yatruka ta'ammul. Celaka bagi ureuëng yang baca ayat nyoe, tapi dudoe han geutem seumiki. Ha. Kita baca ayat, tapi han tatem seumiki. Artinya, han taseumiki teuntang ciptaan langét dan bumoe nyang deuh keubeusaran Allah dan deuh keuagongan Allah. Nyan ceulaka nyoe. Iban cit takalon langét, takalon bumoe, dudoe taseumiki betapa agungnya Allah, betapa luar biasa ciptaan Allah. Meunyoe lagée nyoe luar biasa ciptaan, betapa agung Sang Pencipta, betapa maha besar Sang Pencipta. Deuh lam rasa tanyoe keubeusaran Allah nyan. Nyan meunyoe na tareunungkan lagée nyan, nyan hana ceulaka. Tapi takalon peuneujeuet kagum keu peuneujeuet Allah, tapi tuwoe keuagongan Allah nyan ceulaka. Wa yaktasiru min fahmi malakutis sama ala ay ya'rifa launas sama wa dauna al-kawakib, wa dzalika mimma ta'rifuhul bahaim aidan. Menyimpan daripada memahami malakut langit di ateueh bahwa tahu akan warna langit dan cahaya bintang, dan demikian daripada barang-barang yang tahu akannya oleh binatang pula. Takalon bintang cuma takalon cahaya, takalon keindahan, takalon langét, takalon mata uroe, cuma takalon warna. Nyan binatang juga. Itu peue ata nyan. Ha, pat beda tanyoe manusia nyang na akai. Nyoe geutanyoe takalon bék cuma deuh takalon warna beuntuk, tapi beudeuh takalon keajaiban, kemudian deuh keupada keubeusaran Sang Pencipta, keunan geuyue reunungkan, keunan geuyue tafakur. Ha, nyan baru tanyoe bahagia, jeuet keu hamba-hamba nyang bahagia. Geujeuet nyang peureulée tanyan, geupeurintah tanyan. Geuh taduek, takalon langét ngon reunungan, takalon bintang ngon reunungan. Ha, deuh keubeusaran nyan, deuh keuhebatan dan keubeusaran Allah. Ha, tapi beudeuh bule beuseuring tafakur tanyan. Faman qana'a minhu bi ma'rifati dzalika, fahuwa alladzi masaha bihi sublatahu. Jadi, ureuëng nyang peumada ngon kalon warna, kalon beuntuk meunan sagai, lagée kalon lé binatang, lagée nyang jidapati lé binatang, maka ureuëng nyang ka geuhapus cahaya nur pike, cahaya akal, hana fungsi akal untuk meureunung. Ha, sebagai sumber cahaya. Falillahi ta'ala fi malakuti samawati wal ard, maka bagi Allah Ta'ala pada malakut langit, wal afaq dan segala ufuk, wal anfusi dan segala jiwa-jiwa dan segala hewan-hewan, itu keajaiban yang menuntut akan makrifahnya oleh orang yang menyintai bagi Allah Ta'ala. Peugah inoe lé Imam Ghazali, lam malakut langit, lam segala ufuk, segala penjuru, lam binatang, segala peuneujeuet, dum lam jiwa-jiwa, nyan peunoh deungon keajaiban-keajaiban. Lé ureuëng nyang cinta Allah, nyan gobnyan selalu mencari tahu tentangnya. Ha, pakon gobnyan mencari tahu tentang ciptaan Allah? Karena galak geuh cinta keu Allah. Itu watée brat cinta, nyan ata karya sang ureuëng nyang tanyoe cintai galak. Ha. Pakon tanyoe galak teuh? Karena galak keu ureuëng peugét, keu tukang peugét. Meunan that, Sang Pencipta Allah akan mencari tahu kehebatan-kehebatan ciptaan Allah. Seunang ata nyan. Pakon? Karena nyang peugét nyan adalah zat nyang gobnyan cintai. Ha, kalau lé hebat that. Allah nyang lôn cintai luar biasa kebesaran, luar biasa kesempurnaan. Lalu geuingat ayat. Jadi deuh kebesaran Allah lewat ciptaan Allah. Karena hana mungkin geukalon Allah. Nah, hana mungkin kalon Allah. Lagée ureuëng cinta that keu sidroe ureuëng, geusok-sok bajée mantong, mat-mat bajée mantong, ka puas cit. Bajée ureuëng nyang gobnyan cintai, bahagia. Ha. Karena pakon hana mungkin meurumpok ngon ureuëng, meunan cit, nyang hana mungkin lam donya nyoe deuh kalon Allah. Maka seunang deungon ciptaan Allah. Watée geukalon ciptaan Allah, bahagia. Geukalon mie, kon galak keu mie karena mie, karena nyan peuneujeuet Allah. Meunan geupeugah lé Allah. Ha. Nyan deh ileumé rasa nyan. Han tatuoh rasa nyan bak geutanyoe nyang hana cinta. Fa inna man ahabba aliman fala yazalu masyghulan bi talabi tasanifihi liyazdada bi mazidil wukuf ala ajaibi ilmihi hubban lahu. Karena orang yang menyintai akan seorang yang alim, maka senantiasa sibuk dengan mencari karangan-karangannya supaya bertambah, dengan bertambah wukuf di atas keajaiban ilmunya, cinta baginya. Sidroe ureuëng nyang cinta keu sidroe ureuëng alim, nyan akan seunang geubaca kitab-kitab karangan gobnyan. Keupeue? Geukalon keuhebatan karangan gobnyan, meutamah gobnyan cinta keu ureuëng, untuk meutamah cinta. Deungon brat geukalon keubeusaran-keubeusaran ciptaan Allah, sehingga tumbuh seumaken cinta keu Allah. Seumaken deuh keuseumpurnaan Allah, seumaken tambah cinta keu Allah. Dan cinta keu Allah nyan, nyan saboh keuseumpurnaan nyang hana ateueh nyan. Fakadzalikal amru fi ajaibi sun'illahi ta'ala. Maka seperti demikianlah urusan pada segala keajaiban ciptaan Allah Ta'ala. Meunanlah tanyoe nyoe peureulée. Ya, nyoe keu ureuëng nyang ka dalam suluk, ka trok bak wasul usul kheun, ka trok bak tingkat hub cinta kepada Allah, nyan seunang geuh geukalon ciptaan Allah nyoe. Tapi, kon seunang keu ciptaan, seunang keu Sang Pencipta. Laloe kalon makhluk Allah, tahu. Pakon laloe gobnyan? Laloe karena seunang that keu Pencipta. Dan geukalon keuseumpurnaan supaya seumaken tumbuh rasa cinta. Deuh keuleubihan Allah, deuh keuagungan Allah, tamah cinta lom. Meunanlah nyang beukaitan ngon geutanyoe. Nyan phon deuh nikmat Allah. Geutanyoe ilée ék tingkat beusyukur ilée. Jeuet keu beusyukur lé. Kub jai nikmat Allah, manfaat keu manusia. Nyan neujadikan macam meunoe ateueh rhueng bumoe untuk geutanyoe manusia. Tujuan jih keupeue? Beujeuet keu hamba nyang bersyukur. Nyoe tabeuet nyoe geupeugah, geuceurita-ceurita tanyoe nyoe. Ha, tanyoe éh na teuheunti. Deungoe-deungoe sagai. Kon bék hanjeuet teuheunti éh na. Nyang peureulée tajeuet até teuh bacut teuh. Meunanlah nikmat Allah neubi keu geutanyoe, beumacam nikmat nyang geutanyoe manfaatkan nikmat nyan. Ha, sehingga timoh rasa tanyoe bersyukur keu Allah. Nyoe geupeurunoe éh noe. Teutapi seubeuna jih sajan tanyoe jai that nikmat laén dum nyang talupakan. Nyoe geupeurunoe cara ingat nikmat. Jai that nikmat Allah. Maka keusimpulan jih meunoe ju mantong. Na ureuëng lam donya nyoe nyang terbaik berbuat keu geutanyoe. Na lah. Boh ureuëng chik atau siapalah. Tetapi na nyang leubeh baik dari Allah? Hana. Hana kan? Ha. Pasti nyang terbaik Allah dudoe. Göt that akai ureuëng nyan bangat berbuat baik keu geutanyoe, sehingga han tatu'oh balah pih jasa geuhnyan, han tapike pih keu jasa geuhnyan. Tanyong, soe brat jasa Allah ketimbang ngon ureuëng nyan? Pakon ngon ureuëng nyan terlalu berterima kasih, pakon keu Allah talupakan nyang leubeh nibak nyan? Sementara kebaikan nyang bak hamba Allah nyan keu geutanyoe pun nyan takdir Allah, kebaikan Allah cit. Peue pasai? Ha. Dudoe barô deuh rupa jih bit tanyoe. Ndak tahu diri. Hana tathèe droe teuh, hana taingat kiban kebaikan Allah keu geutanyoe. Baru sadar berarti lôn hana bersyukur. Merasalah bersalah, sangat kureueng bersyukur di ateueh nikmat Allah. Maka seringlah timoh rasa bersyukur dalam até. Ha, merasa diri kurang bersyukur itu salah satu bagian bersyukur. Kemudian bersyukur di ateueh nikmat nyang sebatas sanggup geutanyoe, nyan juga merasa berharga ateueh kebaikan Allah lam até. Oleh nyan tatamah ucap ngon alhamdulillah. Oleh nyan talakukan kebaikan-kebaikan nyang diperintah lé Allah lam rangka bersyukur kepada Allah. Ha, nyan ban ka jeuet nyan. Ha, wallahu a'lam bissawab wa ilaihi marji' wal ma'ab.